Геннади Гагулиа иеиԥш иҟоу ауаҩы иԥсҭазаара далҵит, уи дрыцҳаушьоит. Уи угәаҵанӡа инеины дрыцҳаушьоит, аха сара дызлыҵыз аԥсҭазаарагьы иаҳагьы ирыцҳаушәа збоит, ҩынтәынгьы ирыцҳауп. Избанзар, иара ида ԥсыхәа змамыз азҵаарақәа рацәаны иҟан, иӡбаша ыҟан, ижәлар рзыҳәан гәык-ԥсыкала иҟаз ауаҩы илшоз даара ирацәан. Елисеи ҳаибадыруеижьҭеи ҳаиҩызцәан, уахи-ҽни ҳаицымызт, аха зегь акоуп, ҳаизааигәаны ҳаҟоуижьҭеи 30 шықәса ҵуеит. Иара аԥхьа аибашьра аламҭалаз Ҭырқәтәылаҟа Арӡынба ицара аанума, даҽакума, даҽакума, даара убри аҩыза аҭагылазаашьақәа акрыҿы дызбахьан. Акгьы мҳәаӡакәа, жәа мыцхә мҳәаӡакәа, иуаҩрагьы, идыррагьы зегьы-зегьы аазырԥшуаз. Аиҳабыратә ҭыԥқәа рацәаны иникылахьан, аха знызаҵәык исгәаламшәеит, џьара снажәг, сара салышәх, сара исылшоит, сара иҟасҵоит ҳәа абри иҳәо сара исмаҳаӡацызт. Иара аҭагылазаашьа убас иҟалон, иара даҭахны, иара ида ԥсыхәа амамкәа ианыҟалалак, иара даарыԥхьон. Убриаҟара ҟәыӷарыла абри иԥсҭазаара шьақәиргылон, иара иақәра шихыҵыз узгәамҭо. Иваиргылоз аҿар рыла иаргьы дқәыԥшын убыс даҟан. Аҳәынҭқарратә усушьа змаз иара иеиԥш иҟоу даара ирацәаҩуп ҳәагьы, рацәаҩуп акәым, аӡәык-ҩыџьак рыӡбахә сымҳәозар исызҳәаӡом, ари ҳәынҭқарратә хәыцшьа змаз уаҩын. Уи гәеиҭахьан иара Владислав Арӡынбагьы, уи егьырҭгьы игәазҭаз рацәоуп. Иара имч ахьынӡақәхоз инеигон, нас хәыҷык даанаскьаны дахәаԥшуан, иагу-иабзоу, нас даҽазнык еиҭа даҭаххахуан, ари аус еиҭа днеиуан, абас даауан. Абри иара игәҭакы, ҳҳәынҭқарра, ҳара зегьы ҳшазхәыцуа, игәҭакы убас еиқәшәон, краамҭаӡа убри дагымкәан, убри игәҭакы зегь наигӡо, аҳәынҭқар иаҭаху зегьы аҟаҵара дацхраауа дҟалар насыԥуп ҳәа исыԥхьаӡон, аха иамуит, иԥсаҭа бзиахааит, ижәлар ргәалашәараҿ мацара, ажәала мацара акәымкәа, услагьы ижәлар дрылагылазаауеит, иара дызлагаз, игәы иҭаз, убри назыгӡаша ауаа ҟало, иара дырхамышҭуа, акы анаҟарҵо ианакәзаалак, аҿар роума, егьырҭ иара ишьҭанеиуа роума, акы анаҟарҵо, абри иара ишԥаҟаиҵарыз, абри игәы ишԥаанагари ҳәа убас ихәыцуа, убас дынхааит ҳаԥсҭазаараҿы.